लेखेर दिन सक्नुहुन्छ? शब्दैमा लेख्ने हो कि तिमीलाई भावनै पोख्ने हो कि हेराइले देख्ने हो कि तिमीलाई पछ्याउँदै भेट्ने हो कि कहिले हावाको वेगसँगै हो मन पनि खुल्ला आकाश चाहिँ हो कहिले बादलरी सुनाउने छिरिरी तरी जाने तालै हो र त्यो क्षण जुन धरानका सम्पूर्ण जनताहरूले पर्खिरहेका छन्, त्यो क्षण जुन धरानका सम्पूर्ण जनताहरूले प्रतीक्षा गर्दै बसिरहेका छन्, यस वर्ष 2079 सालको धरानका मेयर बन्न सफल हुनुभएको छ हर्क साम्पा। ब्रेकिङ न्युज, धरानका मेयर हर्क साम्पाङज्यूले धरानमा कुखाको पानीलाई ल्याएर धरानलाई पानीको अभाव मुक्त सहर बनाउने अभियानतर्फ अघि बढिसक्नु भएको छ, जसका लागि उहाँले श्रमदानको बाटो रोज्नु भएको छ। फुर्तिला हातहरू अझै फुर्तिलो बनाउनु छ है उद्यमी चेतहरू अझै प्रगाढ बनाउनु छ है खोज है ढुङ्गा ढुङ्गा पिरो छ कहाँ बेच्छौ तिमीका स्वर्ग यही छ आफैमा निर्भर धरातलमा उठ्ने स्वदेश बनाउन परदेशलाई त्यागे उड्ने छ देश उडाउने छौँ हामी उठाएको घरलाई उठाउनु छ हामी। आज 98 दिनको मेहनत पश्चात गोकाको पानीलाई हामी धरानमा ल्याउन सफल भएका छौँ र यो सफलताको पछाडि हजुरहरूकै श्रमदानको हात छ। त्यसकारण हामी यस्ता कार्यहरू धरानमा निरन्तर गरिरहनेछौँ। जय धरान। Sit down, Angela. Now I am going to teach you about education. Education is very important in our life. It helps us to learn good things and good manners. Education makes us kind and polite. We should respect our teachers and love our school. Now everybody understand about education? Yes, ma'am. Now we have tradition. Sandhya, what do you think for you? Yes, ma'am. For me, education is our power. Very good, Sandhya. Sit down. Princey, what do you think for you? Yes, ma'am. For me, education is our life. Very good, Princey. Sit down. Seryang, what do you think? Yes, ma'am. Education makes us kind and polite. Very good, Seryang. Sit down. Sudiksha, what do you think? Yes, ma'am. Education is the key of success. Very good, Sudiksha. Nowadays you are improving, Sudiksha. Sit down. Now everybody understand? Yes, ma'am. Oh, I forgot to ask Vanya. Vanya, what do you think? Yes, ma'am. I love learning every day. Very good, Vanya. Sit down.
we can say in Nepali. मेरो मनमा चाहिँ भन्छ विद्यार्थीको प्रयास अभिभावक शिक्षाको प्रेरणाले शिक्षा बलियो हुन्छ. Very good, Awan. Sit down. Now anyone can explain in English what he said? Yes, ma'am. I can explain. Education is strongest when students try, parents care, and teachers inspire. Very good, Agya. You explained it clearly, Agya. Sit down. Sorry, ma'am. Today we came to know the importance of education. Yes, ma'am. Without education, we cannot succeed. Good, you see. Sorry, ma'am. Yes, ma'am. Today we came to know about education. Ma'am, sorry, ma'am. Today we learn about education. Yes, ma'am. We cannot do anything without education. Oh, that is good. Always love your books and read well. Oh, yes. Education makes us smart, kind, and happy. So, if we learn about education, yes, we understand that education is very important and we cannot do anything without it. Thank you. मलाई छैन दर्पण कलाई छ र मन दर्पण
कुछ पाने की हो आस पास, कोई अरमा हो जो खास खास आशाएं, हर कोशिश में हो बार बार, करे दरियाओं को आर पार आशाएं। पापा, मैं भी स्कूल जाना चाहता हूँ, मुझे भी पढ़ाई करनी है। बहुत पढ़ाई कर ली, गरीबों के लिए रोटी जरूरी है, स्कूल नहीं। चल काम पर। ए, इतनी देर क्यों लगाई? चल जल्दी बर्तन धो वरना मार पड़ेगी। माफ करना शेफ जी, दोबारा ये गलती नहीं होगी। अभी काम शुरू करता हूँ। तुम कब तक ये काम करोगे? तुम्हें भी स्कूल आना चाहिए। मुझे भी पढ़ना है, लेकिन मेरे ऊपर बहुत जिम्मेदारी है। ये उम्र पढ़ने की है, काम करने की नहीं। वैसे तो तुम पढ़ाई में भी तेज थे। तुम लोग क्यों नहीं समझते? हमारी दुनिया अलग है, शायद यही मेरी किस्मत है। फिर बैठ गए? पढ़ाई का ख्याल छोड़ दे, वो अमीरों के लिए होती है। चाचा, पढ़ाई सिर्फ अमीरों के लिए नहीं होती, हर बच्चे का अधिकार है। गरीब बच्चों के लिए स्कॉलरशिप भी होती है, हम उसका फॉर्म भर देंगे। रहने दो रीवा, इससे कुछ हासिल नहीं होगा। शायद मेरे नसीब में पढ़ाई नहीं है। एक पल को तू नजर झुका, झुक जाए सर जहां वहीं मिलता है रब का रास्ता। तेरी किस्मत तू बदल दे, रख हिम्मत बस चल दे, तेरे साथी मेरे कदमों के हैं निशान। बधाई हो, तुम्हें स्कॉलरशिप मिल गई है। अब तुम भी स्कूल जा सकते हो। क्या सच में? मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा। अब मैं भी पढ़ पाऊंगा। हाँ, अब तुम भी हमारे साथ स्कूल चलोगे। हमारी थोड़ी सी इंसानियत किसी भी सहारे को सहारा दे सकती है। गलती हुई बेटा, अब तुझे स्कूल ही भेजेंगे। हम सबका सपना एक समान, हर बच्चा हो शिक्षित हो सम्मान। धोखे से नाप के हम मर्जी से चले, हम बादल सा गरजे, हम सावन सा बरसे, हम सूरज सा चमके, हम स्कूल चले, हम स्कूल चले। बाल श्रम नहीं, शिक्षा अधिकार है, यही सच्चा मानव धर्म है। And my best friends. Today I'm going to tell about Ruth. Ruth! I'm a root. The root. I stay under the ground. I also water and make the tree strong. Save trees, save life. Thank you and goodbye. I made it! I did it! I understand. I hold the tree upright. I carry water and food to all paths. Save trees, save life.
school class. I'll be walking into everyone and kissing next prank you. Hello. Wow, such a lovely performance. Now moving forward, let's call our next performance, which is about volcanic eruption, prepared by our wonderful grade 4 brothers and my friend Ananta. Wow, what an outstanding performance. Now I would like to call my friend from grade 1 to thank you. Good morning, respected principal ma'am, parents, teachers, brothers, sisters, and my dear friends. Have you ever wondered how a volcano erupts? Today, we are going to show you a simple model of a volcanic eruption. This is our volcano model. Real volcanoes are found deep inside the earth, where hot molten rocks called magma is stored. When the pressure builds up, the volcano erupts. In our model, we will create a similar effect using unique materials. When we mix the substances, a reaction takes place that just looks like a real eruption. Are you all ready to see the eruption? Let's come together. 3, 2, 1. At first, let me put some baking soda. And then let me put some food color. Now let me add some liquid soap. And at last, let's pour some vinegar. Wow! Look at the eruption! This happens because of a chemical reaction between baking soda, vinegar, food color, and this soap. This reaction produces carbon dioxide gas and creates bubbles and pushes the liquid out lava. Just like this model, real volcanoes erupt when gases and magma build pressure inside the earth. We hope you enjoyed our volcano experiment and learned something new today. Thank you.
Never dream a song to sing to have me go with anything. If you see the wonder of a baby day, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. I'm across the street, I have a dream, I have a dream of fantasy to make me true reality. And my destination racing for the world, oozing through the darkness, still another need. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels, when I know the time is right for me. I cross the street, I have a dream, I have a dream, a song to sing. माया गरा माया लुले माया लयल्ली यल्ली लम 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 देखाउँदिन दुनियाँलाई, दिन्छु माया छल्ली छल्ली ए माया गरा माया लुले माया लयल्ली यल्ली लम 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 देखाउँदिन दुनियाँलाई, दिन्छु माया छल्ली छल्ली जैले रिसाउने निरा जैले रिसाउने निरा कहिले होला मायासँग माया मिसाउने निरा जैले रिसाउने निरा जैले रिसाउने निरा कहिले होला मायासँग माया मिसाउने मैं हो पकाउने सधैँ मैं हो पकाउने मैं हो पकाउने सधैँ मैं हो पकाउने आफूले रिसाउँदा माया प्रेम कसले बचाउने निरा जैले रिसाउने निरा जैले रिसाउने निरा कहिले होला मायासँग माया मिसाउने निरा जैले रिसाउने निरा जैले रिसाउने निरा कहिले होला मायासँग माया मिसाउने उहिले पुर्खादेखि चलिआएको रीति हो। यो रीतिलाई हामीले छोड्नुहुन्न। आउन साथी हो माया गाँसौँ, गाउँ झुमौँ र सँगसँगै नाचौँ। तिम्रो
लाग्छ खरी खरी बहाना खोज्दै हिँडेको म घुम्दै वरिपरि धितो सन सारैदेखि टाढा टाढा पारी मेरो आफ्नै मन परी मलाई लैजाऊ न चरी मलाई लैजाऊ न चरी मेरो आफ्नै मन परी मलाई लैजाऊ न चरी तिम्रो टाढा टाढा पारी मेरो आफ्नै मन परी मेरो आफ्नै मन परी। नमस्कार, सुन्नुहोस् न, म चाहिँ यसपालिको निर्वाचनमा मेयर पदको लागि उम्मेदवारी भएको छु र हजुरहरूले चाहिँ मलाई आफ्नो भोट दिएर यस धरानको मेयर बनाइदिन सहयोग गर्नुहोस् होला। यदि म मेयर भइहालेको खण्डमा म यस धरानको हित र हकको लागि विभिन्न राम्रा राम्रा कार्यहरू गर्नेछु। यो मेरो बाचा भयो। यस्ता मुला बाचा त छन्, यस्ता बाचा गर्ने मेयरहरू त कति आए कति गए, कसैले काम गरेन। Okay, thank you so much for such a wonderful performance. Class 2 students, please stay on the stage. We have a certificate distribution program from class 2. I would like to request the class teacher of class 2, Mrs. Luciana Gurung ma'am, to please come on the stage and hand over them with your certificates. And I would also like to request our class 4 class teacher, Mrs. Biman Rai ma'am, to be standby for the hot turn as well. 11 on the
concert in 2022, we are here to present a meaningful speech. Please watch it with joy and enjoy the program. Education is very important in our life. Let us say a small story. Hello friends, I don't like this. Say music is so boring. Friend, why don't you like school? I don't want to read and write. No friend, don't say like that. Books are our best friend. I don't think so. Books are our best friend. Really? Hey, you shut up. Yes, Kamsu, don't talk. Good morning, my dear students. Good morning, ma'am. Please be seated. Thank you, ma'am. Today's topic is about education. Do you know why education is very important? Yes, ma'am. Education helps us become a good job. Very good. Education makes our future bright. Hello. Once again, I would like to request all our teachers to gather backstage and make our next performance ready. And okay, once again, let's give them a big round of applause, everyone. Namaste, respected principal, teachers, parents, and my dear friends.
future. And protect our environment. And we help each other and spread kindness.